Lub suab nyeem ntawv Vaaj Ntsuj Plig hu koj lub neej. Tshooj 2, Vaaj Ntsuj Plig hu Tswv Yexus lub neej. Lub sij hawm nuav peb yuav lug kawm txug Vaaj Ntsuj Plig dlawb hu kws nyob rua huv Tswv Yexus tig hauj lwm hab ntawm nwg cov lug qhuab qha. Thawj qeb peb yuav tsum lug saib txug ntawm Yauhaas kws ua kev cai raus dlej, nwg tau has txug Tswv Yexus hab nwg yog tug kws npaaj kev rua Tswv Yexus ua dlej num. Nwg has txug Tswv Yexus nyob rua huv Mathais tshooj 3 nqai 11 has tas, Kuv muab mej ua kev cai raus dlej qha has tas mej ntxeev dlua sab tshab, tab sis ib tug yuav lug ua kuv qaab, muaj hwj chim luj dlua kuv, kuv tub tsi tsim nyog nqaa nwg nkawm khau hlo le. Nwg yuav muab mej ua kev cai raus ntawm Vaaj Ntsuj Plig kws dlawb huv hab huv cov suav tawg. Ca peb lug saib txug kev txawv txaav ntawm Tswv Yexus hab txhua leeg kws lug ua ntej nwg. Tswv Yexus yog tug kws muab ua kev cai raus ntawm Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv hab cov suav tawg. Tswv Yexus teg hauj lwm kws muab rua tuab neeg ua kev cai raus ntawm Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv raug has txug rua huv Vaaj Lug Kub kws tug sau txug Tswv Yexus lub neej plaub phooj. Qhov nuav qha tau has tas zaaj nuav tseem ceeb heev. Peb tseev pum has tas Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv yog lub hauv paug hwj chim kws Tswv Yexus ua dlej num tuab lub hauv paug xwb. Ua ntej kws Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv yuav lug rua sau Tswv Yexus ntawm tug dlej cov dees thaum kws nwg ua kev cai raus dlej ntawd, Tswv Yexus tsi txeev qhuab qha lossis ua txuj ci qhov twg le. Nwg tog tsawv Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv lug rua sau nwg ua ntej. Huv Tub Khai Teg Num tshooj 10 nqai 38, Pov Lauj has txug cov tuab neeg coob coob kws puab sib txoom ua ke nyob rua ntawm Khaunelias lub tsev has tas, yog qhov kws has tas Vaajtswv muab Vaaj Ntsuj Plig kws dlawb huv muab rua tug kws muaj hwj chim laub rua sau Tswv Yexus kws yog tuab neeg Naxales le caag, hab qhov kws has tas Yexus moog moog lug lug ua dlej num zoo khu txhua tug kws raug dlaab tsim txom le caag, vim yog Vaajtswv nrug nraim Yexus. Lub hauv paug kws pub hwj chim rua Tswv Yexus ua dlej num nyob rua huv lub nplaj teb nuav yog Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv. Peb tau has txug qhov tseem ceeb lawm has tas Vaajtswv tau ua tshwm lug ntawm peb tug yawm ntxwv, tab sis nwg yog tuab tug Vaajtswv xwb, yog Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub hab Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv. Huv Vaajtswv lu lug nqai nuav tau has txug Vaajtswv peb tug yawm ntxwv kws yog Vaaj Leej Txiv tsaa Tswv Yexus ua nwg le dlej num lug ntawm Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv lub hwj chim. Vaajtswv teg num kws ua tshwm rua ntawm cov tuab neeg yog muaj kev khu mob nkeeg, hab qhov kws has tas Tswv Yexus moog moog lug lug ua dlej num zoo hab khu txhua tug kws raug dlaab tsim txom le caag, vim yog Vaajtswv nrug nraim nwg. Nuav yog lub hwj chim kws nyob rua ntawm Tswv Yexus teg hauj lwm. Txawm yog ua qaab thaum kws Tswv Yexus sawv huv qhov tuag rov qaab lug lawm, nwg kuj tseem vaam khom Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv. Qhov nuav yog qhov tseeb kws peb pum nyob rua huv Tub Khai Teg Num tshooj 1 nqai 1 hab nqai 2 kws Lukas tau pib nwg cov lu lug has tas, O Teofilas, thawj phoo ntawv hov kuv has txug txhua yaam kws Yexus chim ua hab qhuab qha moog txug nub kws nwg rov coj moog rua sau ntuj lawm, yog cov lug qhuab qha kws nwg nkaws rua huv Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv rua nwg cov tub khai kws nwg tub xaiv ca lawm. Lukas taab tom has txug Tswv Yexus teg hauj lwm thaum lub sij hawm 40 nub 40 mo kws Tswv Yexus sawv huv qhov tuag rov qaab lug hab nwg raug txais rov qaab moog rua sau ntuj. Pov Lauj has tas Tswv Yexus tau qhuab qha cov thwj tim dlhau ntawm Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv. Tswv Yexus ua tug yawm ntxwv kws vaam khom Vaaj Ntsuj Plig puv npho. Tswv Yexus vaam khom Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv lub hwj chim moog ua txuj ci tseem ceeb hab qhuab qha, nwg tsi ncaim ntawm Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv le. Tswv Yexus tau ua tug yawm ntxwv rua peb lawm has tas peb yuav tsum vaam khom Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv ib yaam nkaus le Tswv Yexus. Tswv Yexus tsi yog ua dlej num dlhau ntawm Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv hab txais lub hwj chim ntawm nwg lub neej kws nwg ua hauj lwm xwb, tab sis nwg tseem yeem lug rua nwg cov thwj tim tas puab yuav tau txais Vaaj Ntsuj Plig kws dlawb huv kws yuav lug pub dlaag pub zug rua puab hab yuav lug tshoov puab lub sab. Yauhas tshooj 7 nqai 37 txug 39 has tas, Hnub kawg kws puab ua kev cai ntawd yog hnub tseem ceeb heev. Yexus sawv ntsug qw nrov nrov has tas, Yog leej twg nqhis ca tug hov lug cuag kuv hab haus, leej twg tso sab rua kuv yuav muaj lawv le Vaajtswv txuj lug kws sau ca has tas, tej nam dlej kws pub txuj sa yuav txhawv ndlwg huv tug hov lub sab lug. Qhov kws Yexus has ntawd yog has txug Vaaj Ntsuj Plig kws yuav muab rua tug kws tso sab rua Tswv Yexus tau txais, rua qhov tseem tsi tau muab Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv lug rua Tswv Yexus, vim Yexus tseem tsi tau txais lub hwj chim ci nraag av. Nuav yog kev sib pev txug kev txawv txaav kws phem fwj kws peb paub txug has tas tuab neeg muaj kev tshaib nqhis. Yog tug twg tshaib nqhis, ua qaab ntawd Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv yuav ntsug tug hov nyob. Tug tuab neeg kws tshaib nqhis kws lub sab tsi txawj puv yuav ua ib txuj kev rua tug dlej kws muaj txuj sa ndlwg, nwg yuav tsi tu pluag le. Tab sis nwg yuav ua lub hauv paug koob moov ntawm Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv moog rua cov ntseeg txhua leej. Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv yog lub hauv paug koob moov kws tsi muaj qhov kawg le. Tug sau txug Tswv Yexus lub neej tau has txug zaaj nuav yog has txug tas cov lug cog tseg kws Tswv Yexus tau has tas thaum nwg ua dleb num nyob huv lub nplaj teb nuav yuav tav tsi tau, rua qhov nwg tseem tsi tau txais Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv, vim Tswv Yexus tseem tsi tau txais lub hwj chim ci nraag av. Yauhaas tshooj 14 nqai 15 txug 18, Tswv Yexus has rua nwg cov thwj tim tas, Yog mej hlub kuv, mej yuav tuav rawv kuv tej lug nkaw. Kuv yuav thov Leej Txiv, mas nwg yuav pub dlua ib tug taw qha lug rua mej, nwg yuav ntsug mej nyob moog le. Tug ntawd yog Vaaj Ntsuj Plig kws qha qhov tseeb, kws lub nplaj teb txais nwg tsi tau, vim puab saib tsi pum nwg hab tsi paub nwg. Mej cov paub nwg vim nwg ntsug mej nyob hab yuav nyob moog le. Kuv yuav tsi muab mej tso pov tseg ua ntsoj ua ntsuag, kuv yuav lug cuag mej. Muaj tej yaam tseem ceeb kws peb yuav tsum lug saib rua qhov nuav. Thawj yaam yog Tswv Yexus has tas, Leej Txiv yuav pub dlua ib tug lug taw qha mej, nwg yuav ntsug mej nyob moog le. Lu lug kws has tas dlua ib tug paab yog txhais tau le caag rua peb qhov nuav? Txhais has tas Tswv Yexus kws lug ua tuab neeg kws ntsug puab nyob tau 3 xyoos ntau lawm. Nwg has tas, Lub sij hawm nuav qhov kws kuv yog ib tug tuab neeg, kuv taab tom yuav ncaim mej moog, tab sis thaum kuv moog lawm, dlua ib tug kws yog Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv yuav lug nyob kuv chaw. Yaam thib ob, Tswv Yexus siv ib lug tshwj xeeb has txug Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv has tas yog tug taw qha. Lug Kilis siv lu lug has tas Parakletos. Cov ntseeg txiv plig txhais qhov nuav has tas yog tug paab, yog ib tug kws raug hu lug paab. Muaj ib lus txhais has tas yog tug nplig. Muaj peb lus kws sib ntsws ua ke rua qhov nuav yog tug taw qha, tug nplig hab tug paab. Yaam thib peb, Tswv Yexus has ntxiv has tas Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv yuav ntsug cov thwj tim nyob moog ib txhis. Ib zag hab kws muaj kev sib pev txug kev sib txawv ntawm Tswv Yexus hab nwg le thwj tim le kev sib raug zoo. Tswv Yexus has tas, Kuv tau ntsug mej nyob rua lub sij hawm paiv paiv yog 3 xyoos ntau xwb. Kuv taab tom yuav ncaim mej moog rua lub sij hawm nuav es mej lub sab lwj puag ntsoog. Mej xaav has tas mej raug tso tseg, mej tsi muaj kev paab lawm. Tab sis kuv yuav xaa ib tug paab yog Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv lug ntsug mej nyob. Thaum nwg lug lawm, nwg yuav tsi ncaim mej moog rua qhov twg le. Nwg yuav ntsug mej nyob moog ib txhis. Dlhau ntawd lawm, Tswv Yexus has ntxiv has tas, Kuv yuav tsi tso mej tseg ua ntsoj ua ntsuag, tab sis kuv yuav lug nrhav mej. Qhov nuav txhais has tas yog tsi muaj Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv tes puab yuav nyob ua ntsoj ua ntsuag, puab tsi muaj leej twg kws yuav lug paab hab lug qhuab qha puab. Tab sis dlhau ntawm Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv, puab tau txais kev npaaj tseg lug ntawm Vaajtswv yaam puv npho. Tswv Yexus rov qaab has txug qhov nuav rua huv Yauhaas tshooj 16 nqai 7 has tas, Tab sis kuv qha qhov tseeb rua mej, qhov kws kuv ncaim mej moog, qhov nuav yog muaj nuj nqis rua mej heev. Yog kuv tsi moog, tug kws taw qha yuav tsi lug cuag mej, tab sis yog kuv moog lawm, kuv yuav khaiv nwg lug cuag mej. Tswv Yexus taab tom yuav ncaim moog, tab sis muaj ib tug paab taab tom yuav lug hloov nwg chaw. Yauhaas tshooj 16 nqai 12 txug 15, Tswv Yexus rov qaab has lug tseem ceeb rua qhov nuav has tas, tseem tshuav ntau yaam kws kuv yuav has rua mej, tab sis nwg nuav mej thev tsi taug. Thaum Vaaj Ntsuj Plig kws has qhov tseeb lug lawm, nwg yuav coj mej moog rua qhov tseeb huv si. Nwg yuav tsi has lawv le nwg lub sab xwb, nwg yuav has tej kws nwg tau nov, hab nwg yuav qha rua mej paub tej kws yuav tshwm lug. Nwg yuav ua rua kuv tau koob meej, vim nwg yuav muab tej kws yog kuv le lug qha rua mej. Txhua yaam kws Leej Txiv muaj yog kuv le. Vim le nuav kuv txham has tas Vaaj Ntsuj Plig yuav muab tej kws yog kuv le lug qha rua mej. Txwj hlo thaum kws cov lug cog tseg nuav tas, Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv yog tug sawv chaw ntawm Vaajtswv peb tug yaam ntxwv kws nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Nwg yog tug qhuab qha, tug ua tshwm hab ua txhua yaam rua Vaaj Leej Txiv hab Vaaj Yexus. Tswv Yexus has tas Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv yuav muab tej kws yog kuv le lug qha rua mej, hab nwg has tas tej kws yog kuv le hab txhua yaam yog kuv le. Txij ntawd lug, Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv yog tug qhuab qha hab ua tshwm hab ua txhua yaam kws yog Vaaj Leej Txiv hab Tswv Yexus le. Txhua yaam tau txais kev qha tshwm hab qhuab qha hab ua kuas tav dlhau ntawm Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv.